Поблагодарим ребят за выступление. Просим подготовиться творческому коллективу из Северной Осетии. На сцену приглашается ансамбль «Иристон» Северо-Осетинского государственного университета. Сценическая постановка «Семь черкесок», посвященная семи братьям Газдановым и героям, павшим за родину в Великой Отечественной войне. Арф Куырттаты комы дуарыл саргъӕй хъӕугӕрон ӕрхиз, къулыл иу ныллӕг хӕдзары ауыгъд авд цухъайы ис. Ӕмӕ уыдон раз сӕркъулӕй алӕуу иу чысыл ӕнцад. Уым цӕринаг авд хъӕбулӕй баззад афтидӕй сӕ мад. Хъӕуы уӕлмӕрдты дӕр авди ногконд ингӕнтӕ рӕгъӕй, фӕлӕ ингӕнтӕ дӕр афтид, цухъхъаты дӕр удтӕ нӕй. Мад сӕ иуӕн дӕр йӕ фырттӕй нал ӕрлӕгъз кӕндзӕн йӕ сӕр, фӕлӕ се сӕфтыл бӕлвырдӕй зӕрдӕ не ууӕнды уӕддӕр. Ӕмӕ ныр цыма йӕ цуры йе гас авд фырты уыны, уыйау цухъхъатимӕ дзуры, сабыр бустӕ сын кӕны. О мӕ рогбазыр цӕргӕстӕ, ӕз уӕ ныййарӕг куы дӕн, иунӕг уӕ йӕ хабар хӕстӕй, уӕд куыд нӕ зӕгъы мӕнӕн? Кӕд къуырийӕн дӕр йӕ бонтӕ мах фыдӕнӕн фесты авд, авд хъӕбулы мын хӕстонӕй Бонгай хӕст куы фӕци давд. Мад йӕ хъӕбулты рӕвдауы, цухъхъатӕ йӕ уырзтӕй дауы, иуӕй иннӕмӕ цӕуы. Айнӕг сау фӕрчытӕй хауы, арв цыхцырджытӕй кӕуы. Фӕци, уӕд цымӕ кӕм стут? Уал азы ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсын. Сау сыджыт у, чи зоны, уӕ хъӕццул. Фӕлӕ уӕ куыд тынг фӕндыд цӕрын. Мадӕлты фӕдзӕхст макуыуал уӕд хӕст. Уӕ цыма ӕрыгон фӕлтӕр ма базона хӕсты цӕхӕр, уый. Басыгъта мӕ хъӕбулты кӕмдӕр. Уый басыгъта.